Раз, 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 раз. Александр Тотров. Александр Тотров, Саша. Раз, раз. Нормально? Хетӕгкаты Къоста, Додой. Додой фӕкӕнат нӕ райгуырӕн хӕхтӕ, Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау. Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, Иу ма уӕ фезмӕлӕт искуы лӕгау. Искӕй зӕрдӕ уӕ дзыназгӕ нырризӕд, Искӕмӕ бахъарӕт адӕмы хъыг. Дзыллӕйы мӕстӕй уӕ исчи фӕриссӕд, Иу ма уӕ разынӕд иу цӕстысыг. Фидар рӕхыстӕй нын не уӕнгтӕ сбастой, Рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц. Мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой, Стырӕй, чысылӕй нӕ уистӕй нӕмынц. Иугай ныйистӕм, ныууагътам нӕ бӕстӕ. Фос дӕр ма афтӕ ныппырх кӕны сырд. Фезмӕл-ма, фезмӕл, нӕ фыййау нӕ фӕстӕ. Иумӕ нӕ рымбырд кӕн арфӕйы дзырд. Оххай-гъе, не знаг нӕ былмӕ фӕтӕры, Кадмӕ бӕлгӕйӕ ӕгадӕй мӕлӕм. Адӕмы фарнӕй къӕдзӕх дӕр ныннӕры, Хемардзӕ исчи, бынтон сӕфт кӕнӕм. Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ Ныстуан. Ныббар мын, кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг Кӕуӕгау фӕкӕса, мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, Уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин, Куы бафидин искуы мӕ хӕс, Уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, Нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ зонын. Зонын, ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут, бавӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухсаг у, рухсаг, зӕгъдзыстут. Ницӕмӕн уал уыд дӕ цард. Зонын, ӕргӕвдзыстут исты, мардыл ма чи дары ком. Алчи ӕфсӕстӕй мӕ хызты ссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн, иу бот кӕндзыстут мӕ дзырд. Уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, ничиуал зондзӕн мӕ цырт. Следующий, следующий. Разуру сымах дӕр.